Et Jean lui disait, il ne t'est pas permis d'avoir la femme de ton frère. Hérodias était irritée contre Jean et voulait le faire mourir. Mais elle ne le pouvait, car Hérode craignait Jean. Le connaissant par un homme juste et saint, il le protégeait. Et après l'avoir entendu, il était souvent perplexe et l'écoutait avec plaisir. Cependant, un jour propice arriva lorsque Hérode, à l'anniversaire de sa naissance, donna un festin à ses grands, aux chefs militaires et aux principaux de la Galilée. La fille d'Hérodias entra dans la salle et dansa, et plut à Hérode et à ses convives. Le roi dit à la jeune fille, demande-moi ce que tu voudras, pardon, et je le te donnerai. Il ajouta avec serment, ce que je te demanderai, je te le donnerai. Ce que tu me demanderas, ki arive fer? Ce que tu me demanderas, je te le donnerai, fût-ce la moitié de mon royaume. Étant sortie, elle dit à sa mère, que demanderai-je? Et sa mère répondit, la tête de Jean-Baptiste. Elle s'empressa de rentrer aussitôt vers le roi et lui fit cette demande, je veux que tu me donnes à l'instant sur un plat la tête de Jean-Baptiste. Le roi fut attristé. Mais à cause de ses serments et de ses convives, elle ne voulut pas lui faire un refus. Il envoya sur-le-champ un garde avec l'ordre d'apporter la tête de Jean-Baptiste. Le garde alla décapiter Jean dans la prison et apporta la tête sur un plat. Il donna à la jeune fille et la jeune fille lui donna à sa mère. Les disciples de Jean, ayant appris cela, vinrent prendre son corps et le mirent dans un sépulcre. On va dire Dieu merci pour la parole ce matin. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Papa, mo vinn devan twa, Seigneur Dieu, mo loue twa. Mo dir twa mersi, Seigneur Dieu, Papa, pou to lagras, to lamour, to lape. Seigneur, personn pa vinn tann enn om isi. Me Seigneur Dieu, ki to nom li glorifie dan tou seki nou fer, ki nou kapav res dan limilite, dan lasinplisite, dan lamour, dan lape, Seigneur Dieu, ed ton pep pou konpran. Saint-Esprit de Dieu, mo akeyir twa azordi e mo demann to lafors ki to pou donn a sakenn dantre nou, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Père, merci Jésus-Christ. E nou tou bien? Amen. Mo ena labitid de le fer, mo kontan fer li, nou poz lame nou de zot leker. Sakenn dantre nou, e on va. Papa, Papa, mo met sak zanfan ki la devan twa, Papa. Se to bann zanfan. To finn swazir, to finn pey enn gran pri. Papa, le dezir de mo leker, Seigneur Dieu, ki zot pa swiv okenn om, me zot swiv twa, Papa. Saint-Esprit de Dieu, mo priye ki zot grandi dan zot lafwa, zot al de lavan. Mo kone dan sa lemond la, tre prosennman, pou ena bann gran tirbilans, Papa, e boukou de bann kiksoz pou koumans arive. Me Seigneur, mo demann twa azordi, sinserman de mo leker, ki to prezerv zot. Papa, le dezir de mo leker ki zot vinn bann pep de Dieu pwisan, bann pep de Dieu vayan, bann om de Dieu, bann fam de Dieu ki pou dibout omilie de sa dernie tan la, e zot pou asir zot sali. Papa, azordi, set parol ki pou et prese, li kapav labonn semans sir labonn ter. E to beni zot pou zot grandi. Seigneur Dieu, osi, mo demann twa azordi ki zot kapav met sela an pratik. Au nom de Jésus-Christ. Holy Spirit of God, take over each and every life here. Hover in this place. To deza la avan ki lapremier personn li la. Me azordi, mo demann enn travay spesial ki to pou fer dan zot leker. Dans le nom de Jésus-Christ. E nou tou nou dir? Amen. Mo kontan priye pou zot. Vreman, mo pran plezir pou priye pou zot parski zot bann bon zanfan. Amen. Non, vre. Amen. Mo pou elabor sir listwar, me avan ki mo pou elabor sir listwar, mo pou nek tous enn tipe dan listorik de sa listwar la. Donn mwa kelke minit, mo pou fer enn side story, zot tou kone, enn side story, se ke nou pou aprann enn tipe pli profon pou nou kapav konpran, epi mo pou shifte, mo pou rant dan le mesaz dozordi. Pou zot kapav konpran, boukou dimoun tann Erod, Erodias, pa pe konpran, me mo pou explik li. Mo finn met enn kiksoz laba lor tablo pou zot kapav konpran. Premie soz, zot bizin kone ki sa bann Erod la ete. Premierman, pou nou al de lavan, ti ena Hérode le Grand. Hérode the Great. Ki ete Erod? Erod, sete limem ki bann maz ti al gete. Epi sete limem ki kelkepar finn dir al touy tou bann zanfan anba 2 an. Parski bann la ti kelkepar ti anvi eliminn Zezi Kris sir later. Cela se trouve dans le livre de Matthieu, chapitre 2, verset 13. Me osi kelkepar, se limem ki kelkepar li finn mor avan, kan Zezi finn ne, li finn mor parski sa moman la, zot rapel kot la, lanz ti dir, ti an rev e ti dir a Zozef, sorti de Lezip, ale, parski sa kikenn ki pe rod lamor de set anfan ki Zezi Kris, li mor. Erod Legran finn mor. Amen. Epi Erod ti ena boukou garson. Ok, ki mo finn met laba. Ti ena premie Erod Filip nimero 2. Ti ena Arkelaus. Ti ena Aristobulus. Sorry pou lemo, se seki ekri laba. Epi nou ti ena Erod Filip 1. Erod Filip 1, se samem premie misie de Erodias. Erodias, sete enn fam. Li kontan enn Erod, mo ti pe dir enn tonton. Ale, li kontan Erod Filip, se le fis de Erod le Gran, ok? Me li ti kontan li. Dezieman, li finn kit Erod Filip 1, li finn al kontan Erod Antipas. Erod Antipas, li ti pe regne, sa Erod ki ti aparet, ke Zezi ti aparet devan li, limem ki koup latet de Zan Batis. Erod Antipas, sete le deziem mari d'Erodias. Poukwa? Tre probableman parski Erod Antipas ti enn tetrark, setadir se enn kikenn ki ti pe regne an premie rwa. Me Erod Filip pa finn regne zame. Tre probableman, li kit misie la parski li ti kontan tro li. Tre probableman, mo pa kone. Amen. Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Se Erod Antipas. Frer, me kifer nou dir sa? Boukou de fwa nou pa konpran. Zot, si zot anvi baz zot, ekrir li dan enn ti bout papie, zot al lir le liv de Luc, chapitre 3, le verset 1er, 1 à 3, zot pou trouve ki li mansionn sa bann kestion. Mo kontan pas an revi pou ed zot, pou zot kapav konpran, sitie kot sa plas la ete, ki pe arive. Amen. Mintnan, pou zot informasion, nou koumans explike ki ti arive. Ti ena Erodias. Erodias, se enn madam. Li finn kit so misie Erod Filip premie e li finn marye avek Erod Antipas. Ok? Li kit enn misie, li al marye ar deziem misie. Zan Batis pa ti pe manz sa boul la ditou. Mo panse ti inpe kouma nou. Li finn kelkepar, finn met enn pwin, li finn dir li, "Mo trouv enn landrwa." Erodias marye ek sa lot misie la. Erodias finn ankoler. E kan Erodias finn ankoler, li finn gard Zan Batis dan leker, e ki kelkepar, parski li ti enn obstak a so maryaz. Mo pe rakont listwar, hein? Amen. Me Erodias ti anvi touy Zan Batis, me Erod pa finn touy li parski, nou finn lir, li ti ena respe pou Zan, parski li ti kontan al tann Zan, ti kontan ekout Zan, me li pa finn touy li. Me ariv enn zour ke li finn gagn lokazion, Erodias, pou touy kelkepar Zan Batis. E listwar li kontigne. Zot la mem se matin? Amen. Zot pe swiv mwa la? Ok. Zot bizin konn listwar parski li inportan sa pou konpran Labib. Amen. Mintnan, ti ena, Erodias ti ena enn tifi. Dapre Josephus, Josephus se enn kikenn ki ti ne dan sa bann lepok la, e li finn ekrir enn liv, li finn ekrir bann kiksoz pou nou kapav konpran. Tre probableman, la fi de Erodias ti apel Salome. Ok? Mintnan, pou mo kapav rant dan listwar, sa pou ed zot, donk, dan inside story, sa pou ed zot. Mintnan, pou Salome ki li finn fer, ariv enn ler kot Salome finn al marye ek Filip 1. Li marye ek enn, mo dir so tonton mem. Savedir toutes les choses sont en bas là-haut, la. Ok? Amen. Mintnan, mo ti anvi explik zot ke ti ariv enn zour, mo rant ladan. Ti ariv enn zour, Salome, ki ete, pa Shalom, hein, Salome, Salome, S-A-L-O-M-E, ok? Li ti kelkepar ariv enn ler kot ti ena laniverser de Erod, so laniverser, li finn amenn tou dimoun, li finn vini, ok? Ariv enn ler, Erodias finn dir so tifi al danse. Salome finn ale, finn danse. Mo pa kone ki kalite danse, danse, me li finn pler tou dimoun. Ok? Li finn danse, li finn pler tou dimoun e li finn demann kelkepar enn kikenn, lerwa finn telman kontan, li dir li koumsa, "To kone ki to le, ziska mo kapav donn twa lamwatie mo rwayom." Mo sey konpran sa danse, hein, mo pe gete. Ok. Ziska lamwatie so rwayom. Mo pa kone dimoun dezan danse, dir ou donn lamwatie ou lakaz. Sa, sey konpran ki kalite dans sa, ok? Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Swiv mwa bien, ok? Ariv sa moman la, sa moman la, li finn ale, li finn promet. Li finn fini promet devan tou dimoun. Tifi la, Salome, pa pe kone ki pou fer, ki pou al demande. Li galoupe, li al, so mama travay, ti trap mama so ti, mo pa kone. Li ale, li dir, "Mama, be ki to le ki mo fer?" Swiv mwa bien la, nou pou res la, se le creux du message. Li dir, "Be ki to le ki mo fer?" Mama la dir koumsa, "Dir, al dir lerwa, koup latet Zan Batis pou mwa." Li ale, li al dir li, lerwa aster pa pe kapav retourn par deryer parski li fini promet devan tou dimoun. Aster kan lerwa finn reponn, finn fer la, finn ale, finn pran gard, finn ale, li ale, li koup latet Zan Batis lor enn plato, li les sa lor enn plato. Li pran sa, li vini, li donn sa Salome, Salome finn al donn sa so mama. Me frer, me kifer ou pe explik nou tou sela? Boukou de fwa, nou koz, toultan koz de Zan Batis. Zot dakor avek mwa? Nou koz zordi de Erod Antipas. Nou konn li, Erod, pa mem Erod ki ti pe rod touy Zezi. Zot bizin konpran listwar kouma sa ete, ok? Nou tou nou konn Erodias. Me zordi nou pou koz enn tigit de Salome. Amen. e ki nou pou dekrir kelkepar enn ti kiksoz avan mo met le tit de notre message. Li ti enn tifi ki mama la inn dir li ale al danse, linn ale, linn danse, linn vini. Linn retourne, kan linn retourne, li al demann so mama, "Mama, ki to le ki mo fer? Parski lerwa finn demann mwa." Mama la finn ponn enn zafer dan so zorey. Li finn dir li, "Mo le latet Zan Batis." Mo poz zot enn kestion. Zot reponn mwa, apre nou met tit mesaz. Kan mama la inn dir li koumsa, al fer enn krim, eski zot krwar ki Salom ti kapav dir koumsa, "Mama, seki to pe fer pa bon"? Amen. Ti kapav dir li? Amen. Amen. Me zordi nou met enn tit a enn mesaz. Li paret inpe drol sa, tit la, me selman mo anvi zordi nou koze. Le titre de notre message, c'est "Don't be an evil puppet." Amen. Pa vinn enn poupe dan lame Satan. Zot la mem? Amen. Poupe, nou tou dir poupe. Lontan, nou rapel defwa nou ti fer enn puppet show isi, ok? Apre, ena defwa poupe, ena defwa bann dimoun dir kouma se ma kikenn ki move, Chucky, lot, lot, sa. Nou kone, zot rapel sa bann zafer la, ok? Ah, pa kone. Bann zenes kone Chucky, seki sa. Ok. Me mo koz enn ti zafer zordi, nou koz fran. Nou pou al enn tipe fran, nou pou al direk, me li pou ed nou. Le message, c'est un message bien instructif. Li pou ouver nou panse pou nou kapav pli konpran. Amen. Mo koz enn ti zafer avek zot zordi. Bann kikenn ki koumadir bann poupe, tann mwa bien, ekrir sa, pa rate, seki pa kapav ekrir, ouver zot zorey, tande. Bann kikenn ki koumadir bann poupe, zot et koni kouma bann kikenn ki zot les zot et manipile fasilman. Zot la mem? Les zot et manipile fasilman. Mo pa kone si bann trouv enn kikenn, tou seki ou dir li, li fer. Ok? Mo kapav kriye, "Ey, bat sa dimoun la, li al debat." Se bann kikenn ki zot kapav et manipile fasilman. Mo pa pe koz personn, hein. Donn mwa, nou ankor milie mesaz la, hein. Donn mwa kelke minit, mo kapav explik zot. Zot pou toultan fer seki lezot anvi fer zot fer. Zot pe konpran mwa? Mo pran lot lexanp. Lexanp ki zot pou toultan fer seki lezot anvi fer zot fer. Zot pou toultan, koumadir kelkepar, tann mwa bien, zot dir zot sante, zot pou sante. Dir zot danse, zot pou danse. Me zame, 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 zot pa pou kapav pran desizion par zot mem. Ey, kretien. Zot la mem la? Amen. Get to kamarad aster, to dir li trankilman, pa vinn enn poupe dan lame personn. Se bon. Kifer Die depoz sa dan mo leker, mwa? Kapav li pou fer nou panse, kapav ena defwa, mo kapav la, mo kapav la. Ey, oh, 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 get mwa, get mwa, get mwa, get mwa. Amen. Ou deza tann enn dimoun dir kouma mo le to travay full enn semenn, to pa al legliz ditou. Ou nek ekoute. Kisannla pli inportan? To Bondie, swa pa interogasion? Zot la mem? Downloaded from heaven. Zot la mem? Reflesi. Pou fer zot reflesi zordi. Reflesi boukou. Now, beaucoup d'entre nous, tann mwa bien, li bon la, mo trouv zot bien atantif. Beaucoup d'entre nous, ena defwa, mo koumans par koumsa, mo ankor milie mesaz la. Beaucoup d'entre nous, ena defwa, nou enn poupe, tann mwa bien, avan mo al de lavan, nou enn poupe dan lame Satan. Frer, kouma sa? Mo pran enn lexanp. Swiv mwa bien. Dir sa pou liber nou. Zot deza trouv enn dimoun fini loue, adore, fini pas enn bon moman dan laprezans de Die, kouma li pe ale, li get enn ser, li dir, "To rob la bien vilin sa, hein?" Comment se fait-il? Comment se fait-il? To fek loue, adore, de tou dir sa mo la, switch. Switch. Bon, pou dir zot switch la, deza. Ok? Dan fraksion segonn, boum! To dir parol ki negatif. Koupe la, pa gagn traka. Tou pou arete, tou pou koupe la, pa gagn traka. Dan fraksion segonn, nou dir enn lot zafer. Comment se fait-il? Comment se fait-il, nou fini pas enn bon moman, fer de bonnes choses dans la présence de Dieu, ariv enn ler, nou pe ale, nou pe sorti, nou pe get enn dimoun, dir li, "Me to zanfan la, li pa fasil sa, hein?" Samem kiksoz ti kapav dir li dan enn lot manier. Nou ti kapav ale dir li, "Mwa, mo priye pou to zanfan." Nou gard twa solid dan lapriyer. Ena boukou de bann lese-ale ki kelkepar kapav detrir linite dan legliz. Nou tou dir switch. Switch. Ti ena kikenn ki ti gagn problem switch. Sa zafer la, li telman fin. Sete Pier. Pier vini dir koumsa, "Jésus, tu es le Fils de Dieu." E Zezi dir, "Moi, voici Pierre. Sur cette pierre", se sa parol ki to finn dir, "You are Petros, and on this Petra, mo pou batir mo legliz." Pier kontan sa parol ki linn dir la. Dan kelke segonn, pa kelke segonn, kelke ti epizod apre, Zezi dir li, "Arier de mwa, Satan." Fraksion segonn. Comment se fait-il? Akoz sa ki Labib dir twa, tann mwa bien, Labib dir twa, veye e priye. Kan pe dir twa veye, priye, se ki nou bizin kone ki pe dir. Tann mwa bien, li telman fin ki mo kapav aster la, mo koz enn kiksoz de Die, taler nek mo vinn enn poupet dan lame de Satan. Li telman fin. Reflesi, reflesi, reflesi. Reflesi. Zot la mem? Pa kone ki pe pase, enn sel kou demann. Sa ki soulie to kapav aste la. E dimoun la, linn pran, linn ramase, linn fer sa pou al aste enn soulie. E sa kouma sansib, hein? To soulie bien, bien, li pa ale ek to rob. Ala pe deziste, nou koz ek ou frer. To pa pe manze, to pe trouve to vinn baget zour an zour to pe ale. Personn pa koz ar mwa zordi la. Kot to formasion? Fek loue, adore. Switch. Nou tou dir? Switch. Switch an plas pou. Comment se fait-il? Mo pou explik zot zordi. Me selman zot bizin konpran ke sa li sansib. Li telman sansib ki kelkepar kan nou kapav koumsa, me nou et infekte par lediab. Nou tou dir enn dezavantaz. Pourkwa nou, mo explik zot kourtman. Kifer li enn dezavantaz? Parski nou tou nou ena enn panse, nou tou ena enn panse. Pa mwa dan mo servo, dan mo lemond spiritiel, mo ena enn panse. Mo panse li ouver. Li telman ouver ki tou akse lediab. Mo pa kone si kikenn avan li vinn legliz gramatin, li dir, "To kone sa ena pou koz, mo koze, sa ena pou fer sa, sa ena pou fer sa, sa ena pou fer sa." Kan li pa existe. Pourkwa? Parski lediab zet boukou move panse dan mo latet. Mintnan, kan li zet boukou panse dan mo latet, se mo devwar mintnan pou mo kapav ale reflesi, kone, parski se bien mo devwar sa. Mo panse li osi fasil, li sinp. Labib dir nou gard linite de lamour. Mo pran sa, mo met sa divan mwa, kan mo pe marse, mo pe ale. Mem si ena so soulie vilin, fer koumadir to pa trouv li. Parski si to kapav fer enn dimoun dir so soulie vilin, demin to kapav dir enn lot kiksoz ankor. Zot la, nou fran zordi la. Li inpe dir, me selman nou fran zordi. Parski pourkwa Die anvi prezerve? Nou tou dir, pa vinn enn poupet. Zot la mem? Mintnan, nou panse telman ouver, nou bizin konn kontrole. Me frer, me ki mo pe bizin fer pou mo kontrol mo panse? Inject the word of God. Met laparol, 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 laparol. Mo pran enn lexanp. Mo pran enn lexanp. Mo pe zwenn enn kikenn, li pe koze, li pe koz brik ar mwa. Lesintespri pou pran sa parol la pou depoz dan mo leker, pou dir mwa, "Ey, gard twa kalm, lesi." Amen. Zot konpran mwa? Amen. Zot amen? Amen. On y va. Mintnan, toultan kan to fer enn zafer, toultan kan to fer enn zafer, mo koz legliz avan, epi nou pou al dan lemond andeor. Toultan kan to fer enn zafer, toultan poz twa enn kestion, sak fwa. Eski mo pe fer travay Satan? Tou kiksoz. Tou kiksoz ki to pe fer, toultan poz twa enn kestion. Eski mo pe fer travay Satan? Kan to pou koz travay Bondie, tou dimoun fer travay Bondie. Me eski to pe fer travay Satan? Zot la mem? Bon, zot pre? Mo pran de trwa ti lexanp. Ena kikenn ki devan laport, pe dir zot tou bonzour lematin. Ou rantre, ou nek get li dan figir, ou pa dir li bonzour. Ki ou'nn fer la? Pa reponn mwa, reponn mwa. Ou'nn rantre, e dimoun la pe donn leker pou pran ou, pou gete, pou dir bonzour. Bonzour! Ki travay ou'nn fer la? Reponn dan ou leker, pa reponn mwa. Zot la mem? Eski? Non, pou lamwatie la, hein? Mo ena 17 paz ankor. Amen. Amen. Nou ena enn dezavantaz, kouma mo pe dir zot, antan enn natir imin. Se ke a ninport ki moman, nou kapav fer sa betiz la. Mintnan, nou pou al get de trwa ti zafer, nou pou aprann de trwa ti leson, e sa pou ed nou, alafin, nou pou kapav amenn enn konklizion. Zot la mem? Amen. Donn mwa 15 minit avek zot. Nou tou dir leson a aprann. Ale, on y va. Ekrir seki pe ekrir. Premie kiksoz, nou koz leson ki ena ki listwar de Herodias, Salom, listwar de Herod, nou koz listwar de Jean-Baptiste, nou tir enn leson, nou tir enn leson. To kone lontan, bann zanfan pa konn sa, aster lontan nou ti ena moulin partou. E kan nou get moulin, moulin vini pran kann, kraze, nou gagn disik, epi nou gagn melas. Kan nou trouve ziska li kraz sa kann la, ziska pena nanye ki reste. Apel sa bagas. Seki nou pou fer, nou pran sa listwar la, nou kraz li, nou fer sa listwar la vinn enn bagas, nou pou tir tou leson ki ena ladan. Zot la mem? Ale, on y va. Ready? Premie leson a aprann. Ekrir, pa rann zame manipil ou zanfan pou prop lavantaz. Mo redir, mo pa bizin tro krwar mem la, sa fer rien. Pa rann zame manipil enn zanfan pou prop lavantaz. E zot kone dan ki fwaye ena sa? Dan bann fwaye ki ena bann dibri. Mo redir, zot pa pe konpran la. Tou bann paran zame manipil ou bann zanfan pou prop lavantaz. Ou zanfan, ou met li sur le règlement de la parole, un point, c'est tout. Amen. Mo redir li kler, pa soutir zanfan pou gagn lintere zanfan. Parski sa kan ou fer, li pou retourn anver ou. Frer, me kifer? Mo dir zot boner. Set fi ki apel Salom, li get seki so mama finn fer. Li si inn al marye ek enn lot tonton ankor. Herod Philippe Premie. Si mama la pa ti permet li fer sa, pa ti pou ena sa betiz la. Li koumadir enn nies, li al marye ek enn tonton. Mintnan, gete si posib, poz li dan zot balans, dan zot latet. Gete si enn kiksoz ki fer sa. Bliye laparol, lozik. Zot trouv enn nies al marye ek enn tonton. Parski mama la inn montre li kouma manipil kiksoz. Kiksoz ki ou pou fer dan ou lakaz. Tann mwa tou le paran zordi se matin. Kiksoz ki ou pou fer dan ou lakaz, ou zanfan pou anplifie li. Mo pran lexanp, se kwa enn anpli? Enn anpli, frer Vin pe koze la. Mo koz ladan. Li pas dan enn anpli, anpli la ogmant kapasite, seki mo pe dir, li avoy li dan lebafoul. La, mo san mikro. La, mo mikro vinn anplifie. La, mo san mikro. Koukou, tann mwa deryer? Tande? Sa, li san mikro. Sa, ena mikro. Ki'nn arive la? Seki mwa mo'nn fer, mo zanfan pou anplifie li. Seki mwa mo'nn fer, mo zanfan pou anplifie li. Seki mwa mo fer, mo zanfan pou anplifie li. Si mo konn donn enn dimoun enn sarite, mo zanfan pou rann enn orfelina. Amen. Si mo konn ed mo vwazin, mo zanfan pou ed popilasion Moris. Amen. Si mo aprann mo zanfan koz manti, ou zanfan koumans parl manti toulezour. Se bon? Amen. Pa rod amenn zanfan dan ou faver. Met zanfan sir laparol. Amen. Premie leson. Ready? Amen. Deziem. Aret les twa et manipile par dimoun. Get to kamarad, dir li, dimoun pena drwa manipil twa. Zordi mo pou dir li dan enn fason. Ena boukou dimoun, zot les li, me zot deklar aveg. Zot trouve zot, zot deklar aveg. Twa, antan enn zanfan Bondie, to bizin ouver to lizie. Ekoute, gete, trouve, pa les dimoun manipil twa. Mo deza trouv sa boukou de fwa, mo pou fran, mo kapav fran. Nou trouve, nou bann serviter de Die, nou trouve. Nou trouv legliz divize divan nou. Poukwa? Ena dimoun vini, vinn koz dan sannla so zorey, sannla vinn fer enn ti group, lot enn ti group, fer ti group, de, trwa ti group fer enn gro group. Lerla zot vinn fer kiksoz kontrer ek laparol. Ena konsekans ladan. Poukwa? Parski ena kikenn ki koumans manipile. Kan ou les ou et manipile, ou vinn enn poupet dan lame sa dimoun la. Kan tandi ou kapav dibout lor ou prop lipie e ou kapav dir koumsa, "Ey, seki to pe fer la, non, mo pa pou partisip ladan." Le liv de Proverb, premie sapit, premie, le verse 18, sof erer. Premie liv Proverb, li montre nou lasazes. Zot kone ki premie kiksoz ki li dir, zot kapav ouver zot Labib, mo donn zot enn kiksoz zot kapav fer lakaz, enn ti devwar. Li dir zot koumsa, pa asosie twa avek seki bann mesan. Li dir twa koumsa, pou ena kikenn ki pou vini, pou vini dir twa, nou ale, nou al vers disan sa dimoun la. Li dir twa, twa, mon fis, pa melanz twa pou al fer sa. Éloigne-toi de ces personnes. Fode pa nou kapav les dimoun manipile. Mo kapav enn lot pli fran ankor. Ena enn zafer ki pou vini la. Bann la pou koumans met bann kouler partou, apre pou koumans manipil dimoun. Mo koz parabol. Pa rant dan ninport ki kiksoz. Zot bizin kone. Si zot anvi dir mwa fer vinn, kouma ou fer sa, li sinp. Mo donn zot larezon. Mo koz touzour an parabol. Amen. Mo met dan lapriyer, mo dir, Bondie, montre mwa twa ki mo pe bizin fer. Amen, amen, amen. Lerla mo ale, mo met seki mo pe bizin fer lor papie. Amen. Zot konpran mwa la, hein? Personn pa kapav dir mwa mo dir zot zafer. Al priye, se ou devwar pou al priye. Apre pa ekout ABCD, ekout seki ou leker dir. Amen. Ou let, ou ena dir leker. Zot la mem? Ekit, ekit. Ale, sa fer rien. Me ekout seki ou panse dir la, li bon, la, li pli bon. Amen. Atansion, lezot, mo pe koz pou li. Ok. Il est important de savoir. D'ailleurs, de toute façon, nou pa per pou dir, nou pena okenn kouler dir. Amen. Nou bann eritie di rwayom, nou pa asosie nou avek ni enn. Amen, amen, amen. Nou drwat, nou fer laparol de Die, nou sinpleman vinn dan laparol. Konsernan seki ou lavi prive, sa i res pou ou, hein. Gete ki ou anvi fer, nou la pou ansegne, me selman nou pa pran sa. Amen. Pa vinn demin, vinn dir nou, frer, vinn nou, frer, dir aram ki pe bizin, non, nou pa dir ou, non. Vremem, nou pa pou dir ou. Sa se ou zafer pou ou, sa. Amen. Nou pa pran sa. Amen. Ok, me nou dekonsey ou mont enn kamion, twa la. Sa definitivman, nou pa. Amen. Amen. Mintnan, li inportan ki nou pa les nou et manipile. Me frer, me kifer? Kifer nou pa les nou et manipile? Mo koz lor la, nou termine. Parski kan mo pou les mwa et manipile par ABCD, zot pou perdi enn kado ki Bondie inn donn zot. Me ki kado sa, frer? Die finn donn mwa enn kiksoz ki extrememan zoli, ki boukou dimoun pa realize. Seki mo apel sa mo lib arbit. Amen. Enn kado, hein. Die finn donn mwa enn swa. Amen, amen. Malerezman, sa swa la finn zwe kont nou dan le zardin Eden. Malerezman, sa swa la finn zwe kont nou. Parski Die finn donn nou le swa, bann la finn swazir pou manz larb ki ouver lizie, dan plas ki bizin manz larb ki pou donn lavi. Amen. L'arbre du connaissance du bien et du mal, au lieu de l'arbre de la vie. Pa bliye, tann mwa bien, get mwa bien. Toulede pie ti la. Zot pa mem interese pou al manz de l'arbre de la vie. Die dir mwa manz tou pie, me pa manz de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Samem zot ena trouve pou manze la. Parski poukwa lom ena le swa? Mo pran enn lexanp. Mo pran enn robo, mo met la, mo dir robo la sote, li pou sote. Danse, danse. Me nou, letr imin, nou pa koumsa. Nou ena sa liberte la. Se Die ki donn nou, ouver zot lintelizans, konpran. Die inn donn zot laliberte. Me kan Die donn twa laliberte, pa fer sa liberte la vinn enn kiksoz pou ki lezot dominn lor twa. Zot la mem? Azordi, si ena enn vwazin pe dir twa kouma, "E, to kone, nou al mwa, get sa lot dimoun la, nou ale, nou trap li, nou bat li." E, wi, nou ale, nou ale, nou ale. Me kifer to bizin ale? Dan travay, bann la pe fer enn konplo pou fer enn strike. Le mo strike? Enn lagrev, mersi. Kifer to bizin partisipe? To gagn drwa, get sa. To anvi fer, fer twa, mwa pa pou interes mwa pou fer sa, parski Die ena lalwa lape. Respe bann kikenn an otorite. Si to anvi al fer, al fer twa, mwa pa pou koz ar twa, pa bizin. Si zordi to'nn pran mo liberte, to pe anvi servi mwa, me demin, ki to kapav fer avek mwa? Elwagne, kite Papa. Mo kapav dir zot fran, mo pa per pou dir li. Sa bann dimoun la, fode pa ou frekante sa. Amen. Pa frekant sa bann dimoun la. Li vreman inportan sa. Pa vinn enn zouzou dan lame personn. Amen. Mesaz la kourt, sinp. Me mo le ki zot konpran boukou. Die finn donn mwa laliberte. Mo retourn dan listwar. Erodias dir so tifi koumsa, ale, al dir lerwa koumsa, touy Zan Batis, amenn so latet lor enn plato. Tifi la ti kapav dir li, mama, seki to pe fer, li pa korek. Si to anvi al demande, al demande twa. Zot pe konpran? Lozik. Amen. Zot amen? Si demin to zanfan dir, to kone, ma, mo pe anvi fim enn simik, travers sime, to al aste li, to al aste li. Zot pa al aste? Of course not. Parski poukwa? Nou konn nou limit. Nou konn nou limit laba, nou bizin konn nou limit isi osi. Antan enn zanfan Bondie, li inportan sa. Amen. Je fais la conclusion. Mo trouve zot inpe trankil zordi. Mo ti anvi vini riye, koze, me selman se pa mwa. Mintnan, nou tou dir konsekans. Ekrir sa, seki pe ekrir. Sa difisil, pa sa, ekrir sa, seki pe ekrir. Kan ena enn voler ek so kamarad pe al kokin. Konpran mwa la, swiv mwa. Li pe tini lesel pou so kamarad mont lor la pou al kokin. Demin kan lapolis trap zot, lot la pou dir, non, to kone, mo ti pe tini lesel, mo pa ladan. Mo fer zot vinn enn mazistra zordi. Inn rant kot enn lakaz, inn rant dan ou vwazin, inn rant dan ou lakaz. Eski ou pou aksepte dimoun ki'nn trap sa lesel la? Eski ou pou aksepte dir li inosan dan lazistis de toutes les choses? Li osi koupab parski li tini lesel. Zot amen? Amen. Me tou dimoun, loter, Erodias, ki'nn dir so tifi ale, mo le latet de Zan Batis, li osi koupab ki so mama. Kan li ti kapav refize. Me azordi, ena bann sertenn kiksoz ki to kapav refize. Wi. Kretien, ena enn sel mo ki nou per pou servi e nou per pou dir, se non. Se non. To ena dan enn fet, mo pran lexanp. E, mo ti enn tigit manze pou ta manze. Wi, ta manze, wi, pena okenn problem. Enn ti drink la, personn pa pou pase dan enn fet. Enn ti, enn vinn de, vinn trwa, vinn kat, vinn sink. Si to ti dir non mem koumansman, to ti dir vinn de, trwa, kat, sink. Finalman, to rant lakaz, to madam la, to bate, to pile, apre to telefone. Alo, frer, mo pa kone ou, mo atann mo madam, mo bate. Kifer to bat to madam? Mo bate, frer, parski mo ena enn fet. Kifer to ena enn fet? Mo ena enn fet parski manenn dir mwa vini. Me kifer manenn dir twa vini? Mo ena enn fet parski mo bizin pler mann la. Me kifer bizin pler mann la? Manenn dir mwa, si mo pa vini, mann la pa pou koz ar mwa. Pou lamem la li. Parski mann la anvi manipil twa. Nou koz fran. Boubou la, seki mann la anvi manipil twa. Fer twa krwar ki bizin twa, pa twa ki pe bizin. Pe bizin twa kan to fini vini, to bwar, to sou, pran to loto, wa kit tou dimoun laba. Samem kiksoz ki to bizin dir non koumansman. Si pa pena loto, li pou, to ti pitay, li pou vini. Swa li donn twa enn dizef, li pou tir enn bef ar twa. Dimoun sa. Dimoun. Fer atansion dimoun. Amen. Mo redir. Dimoun sa. Moumoun sa. Fer atansion. Kifer nou pres so mesaz, nou terminn la. Wi. Ena boukou kiksoz ki nou pa bizin fer. E nou ena kapasite pou pa fer. Amen. Me selman nou finn fer pou pler A, pou pler B, pou pler C. Me selman nou pa bliye. Mo extra kontan le liv Eklezias. Kan Eklezias pe al termine, li dir koumsa, li bon zenes. Tann mwa bien zenes, mo extra kontan avek sa. Li dir, li bon bann zenes, li bon, ale manze, bwar, diverti, tou zafer. Me selman, atann. Pa bliye ki ena enn zour ki to bizin paret pou al reponn tou bann zafer ki to fer. Bon sa. Tou kiksoz bien bon. Me selman li inportan azordi. Pa les twa et manipile par personn. Amen. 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 Nou termine. Amen. Mo priye ki sa res dan zot leker. Parski sa dernie tan la, pou ena tou kalite patron ki pou vini. Pou dir twa pa bizin legliz, pa bizin fer sesi, pa bizin fer sela. To pou ena vwazin, to pou ena tonton, to pou ena tantin, to pou ena tou kalite dimoun pou vinn dir twa, si to pa vinn dan sa maryaz la, to pa pas safran ar li. Kan to tifi pou marye, mo pa pou vini. Zame mo'nn fer sa, zame. Mo promet zot, Dieu m'est témoin, le Saint-Esprit, zame mo'nn fer. Me mo trouve mwa, mo fer. Pa les dimoun manipil twa. To sin, bien pou sin. Mo Bondie. Zot kone, Zezi, mo terminn sur sela, li pey enn tro gran pri pou twa. Pou to ena sa liberte la. Me pa fer sa liberte la vinn enn kiksoz pou lezot manipil twa. To liberte, seki pou atas ek to Bondie. Amen. Pa vinn esklav de personn, ni de rien. Me vinn kelkepar, entre guillemets, enn esklav de Bondie. Sa ki inportan. Zot konpran? Zot la mem? Comprehend? I have finished. Have been preaching in English. La conclusion, enn antidot, nou dir antidot pou termine. Obeir Bondie, zis tousel Bondie, pa ekout personn. Amen. Personn, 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 personn. Amen. Pran to lavi dan to lame, parski alafin, to pou al reponn pou to lavi. Twa. Amen. Demin, to pa pou kapav. Ekout mwa, mo kapav dir enn zafer, tann mwa bien. Salom, ki e lafiy de Erodias, demin li pa pou kapav vinn dir mwa akoz twa sa. Mama la pou dir li, get mama la ki pou dir li, mama la, get mama la pou dir li. Mo pa ti dir twa kouma. Mo zis dir twa, mo gete twa, twa ki anvi fer li. Frer, me kifer ou pe dir sa? Parski ti ena enn zistwar dan le zardin Eden. Kan Die ti demann Satan, Satan dir sannla sa. Kan li demann lafam, lafam dir sannla sa. Boul la pou vire. Zordi to gran, to peti, to mwayin, to ninport kouma to ete, zordi dibout lor to lipie. Pran to desizion par tomem. Amen. Ena enn kikenn ki finn donn twa enn komannman. Li koumans de Zenez ziska Lapokalips, ena tou seki manier to bizin viv la. Amen. To viv zis dapre sa. Pa vinn enn kikenn vinn dir twa kouma to fer A, B, C, D. Non, non, non. To viv dapre sa, parski ladan ki ena to lavi. E pa bliye, je termine, sali li personel. Mo redir, nou dir li trwa fwa. Mo sali li. Mo sali li. Mo sali li. Amen. Amen. Mo tonton, mo tantinn, ni mo mama, ni mo papa pou reponn pou mwa. Mo pou fran, ni mo madam si pou reponn pou mwa. Ni frer Diana si pou reponn pou mwa. Mo bizin reponn pou momem. E li inportan de savwar ki ou viv ou lavi dapre sa. Pa ekout ni A ni B ni C. To kontan mwa, to pa kontan mwa, li pa enn problem. Mo kapav dir enn lot verite. Mo pa per dir li parski nou kone ki nou pe fer dan legliz. Si enn zour mo dir zot enn zafer an deor de sa, mwa mo koz pou mwa, pa ekout mwa. Amen. Mo dir zot enn kiksoz an deor de sa, zot pa ekoute. Zot ekout zis seki finn dir la. Dayer, mo mem pou fer enn demars, mo lavi rant ladan. Kare, kare, pa sort an deor ditou. Si mo pran lexanp, si frer Vin ladan, mo pou leg, ale fer mwa sa frer Vin, hein. Mo leg li ladan. Zot la mem? Amen. Zot si zot bizin ladan. Amen. Nou pa parfe, me li bon. Kifer nou pe dir zot sa? Resaman, mo pa pou koz li, mo pa pou dir li, me mo fer zot konpran. Mo pe koumans tann inkrwayableman, me vre, enn kalite fos doktrinn ki pe sorti. La, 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 dan sa de trwa zour la. Mo dir, Segner, existe sa? Mo pe trouv sa devan mwa, mo pa pou dir zot sa, parski nou pa kritik personn isi. Me selman ouver zot lizie. E demin pa X, Y, Z, vinn dir, to kone, laba ena plis mirak, nou ale. Li fini manipil ou. Ou fini vinn pantin. Ale. Vini. Asize. Ekoute. Pran demon dan latet pou ale. Kifer? Tranbleman move doktrin. E nou, nou bann papa, nou pe antour zot, zot pale, pale, kasiet, reste, garde, konpran ki pe deroule. Pa vinn enn manipilasion. Bann dimoun manipile. Li pou tris. Si enn zour mo trouv enn frer, enn ser, dibout, dibout, asize, asize, netway legliz, netway legliz. Ale, al fer sa, al fer sa, al fer sa, al fer sa, al fer sa. Li tris dan leker. Kan to vinn ekout Zezi Kris. Ekout selman to Segner. Amen. Jean 10 ki dir, mes brebis entendront et je suis vivant. Amen. On peut se mettre debout ? On va dire Dieu merci.